Jadi lagi kita spray satu kali jalan, ya. Sebab kita kan buka apa? Buka cover, mesti mau ganti, servis lah satu kali. Okey, selesai sudah. Tu dia mau gam sudah. Kita jambur itu. Throttle body sudah, DVVT sudah. So, ni lagi nanti mau kasih bersih dia. Kita tengok DVVT punya kotor. Nampak? Nah, ni. DVVT punya kotor. Okey. Kita kadang-kadang mau servis sudah tertempinai. Okey. Ni cermin kenapa retak ni? Astaga. Okey, saya mau kasi bersih bagian sini lagi. Okey. Alright.